Halkom nyang modern dipeugét inoe dipeugét bordil ateueh halkom nangko. Pakén dipeugét bordil, pakén jayum nangko troh 1,5 juta, 2,5 juta. Pakén bordil ban saboh nangko. Hinoe di ateueh phon dipeugét bordil, troh yub nangko. Salah satu daripada syarat salat yaitu menutup aurat. Salah saboh daripada syarat seumayang, tôb aurat. Kemudian, barô beutôi aurat nyan ka teutôb, takalon teuk dua suku kata. Suku kata pertama dalam bahasa Arab satru, suku kata yang kedua dalam bahasa Arab al-aurati. Salah satu daripada syarat seumayang itu satrul aurati. Wa yajibu satrul aurati. Wajéb tôb aurat. Geupeugah analisa, toh satru, toh aurati, harôh takaji lé satru beutaturi, nyang meukeusud disinan, aurati beutatukri, nyang meukeusud disinan. Meunyoe meunan lé geutanyoe maklum, tôb aurat wajéb lam seumayang. Geupeugah makna satru, peue makna satru? Meletakkan sesuatu benda di ateueh aurat, nyang benda nyan suci dan benda nyan jiteugah warna beuntuk kulét manusia. Itu satru. Meunyoe meunan, peue atra nyang tapeuduek, nyata nyan. Pat tapeuduek? Bak aurati. Meunyoe tapeuduek bak aurati, sebelum tapeuduek ija, sebelum tapakai halkom, beutaturi aurati. Toh aurat? Auratur rajuli ma baina surrati wa rukbah. Wa auratul mar'ati, aurat ureueng inong pakri nyang kon muka ngon dua ujong jaroe. Meunyoe meunan, lam seumayang lé geutanyoe teuôt sampoe ngon u ateueh pusat, bék na hana tapeuduek sapeue ateueh tuboh teuh. Beuna tapeuduek, barang kapeue jeuet asai suci. Ija krông jeuet, ija jeuet, kulét jeuet, naleueng jeuet, troh lam kitab tuléh ngon leuhab leukiet jeuet nangko. Kadang nyang tatem labô leuhab meunyoe hana ija. Tatem balot droe deungon leuhab nyang ka brat tu meunyoe hana ôn kayèe ngon tôb. Ngon nyan tatôb aurat pakri, sidroe ureueng ija hana lé nangko. Alheuh nyan ôn kayèe pih hana, ôn keurusong pih hana, nyang na tanoh leukiek pakri. Sapoh jeuet awak teuôt sampoe èk leupah u ateueh pusat, Allahu Akbar, ka sah seumayang, ka sah. Pakon? Karena kana satru. Meunyoe meunan hana taboh sapeue pakri, han sah. Nyoe bak daerah dan teumpat nyang kira-kira jih aman, hana sie kai kurong, hana sapeue ijok, jaleh imbam. Dan nyang keudua adalah barang nyang tapeuduek nyan yamna'u launal basyarah. Di jih beunda nyang tapeuduek nyan beubék leumah warna kulét. Pakai teuk keu tutôp aurat, plastik itam jeuet, jeuet. Plastik putéh ka han jeuet nangko. Pat beda, jéh pih plastik, nyoe pih plastik. Pakon keu jéh han jeuet? Karena jéh hana yamna'u. Hana yamna'u, hana iteugah. Dan neukalon kiban kulét, oh putéh, leumah. Dan neukalon kiban kulét itam, leumah. Lalu kemudian ban tapeuduek plastik itam kiban kulét, hom nangko, ka jeuet nangko. Hana ngon nyan ngon ija pakri jeuet. Meunyoe meunan, ija nyang tapakai keu seumayang, ija nyang bék teutukri kiban warna kulét di yup jih. Óh taneucok keusimpulan pakri, ija krông nyang bolong-bolong. Lalu kemudian kadang-kadang ija geutanyoe nyang na reuhung, teumasok nangko ija ihram nyang model na garéh-garéh panyang nangko. Alheuh na meubungong na garéh, ija bak garéh nyoe lipéh nangko. Bak garéh-garéh lumpang jih lipéh. Antée krab ija ihram nyan tapinggang teungoh musém ihram, antée tangieng teumpat nyan deuh warna kulét. Jeuet nyan ngon tôb aurat watée tawaf, han jeuet nangko. Umumnya ija ihram nyang dipersiapkan lé teumpat taseutur péng ihram, seutur péng ongkoh haji, ibi saboh setel di jih, saboh setel ibi nangko ija ihram. Sikrek ija boh bahu, sikrek ija pinggang. Teutapi beuteungku yakin, keubiasaan ija nyang geubri nyan tôb bahu jeuet, pinggang mantong tanda tanyong. Pakon jeuet tanda tanyong pinggang? Karena jih lipéh. Kon bak mbulai, bak mbulai hana lipéh. Teutapi adalah bak ruweueng-ruweueng antara petak-petak jih, nyan bak petak jih lipéh nangko. Antée keunong ié lengket ngon asoe deuh takalon warna kulét mirah, itam, putéh, maka sama dengan han jeuet. Ka. Kemudian adalah enha nyang han jeuet deuh, teuôt pusat. Kemudian tabangkét bak ureueng inong nyang toh aurat ngon peue tôb bunoe cit nangko. Ôk salah satu daripada aurat ureueng inong nangko. Halkom nyang modern dipeugét inoe dipeugét bordil ateueh halkom nangko. Pakon dipeugét bordil, pakon jayum Teungku troh 1,5 juta, 2 juta. Pakon bordil ban saboh Teungku. Hinoe di ateueh phon dipeugét bordil, troh yub Teungku. Antée tapakèk lé geutanyoe nyoe, antée tangieng rot lubang hana hasi ka geupakèk pula éh ateueh ulée Teungku. Leumah ôk Teungku. Sama deungon han jangui. Pakon han jangui, han sah seumayang. Mandum noe meuhai, kon ngon meuhai sah Teungku. Hana item lé mat makna satru. Terkecuali adalah ôk kon aurat. Tetapi aurat ureueng inong yaitu nyang kon wajhun dan nyang kon adalah kuaini. Meunyoe meunan keusimpulan pakri, meubarô beutôi lagée tayakin tôb dan meunan geuyue tôb. Meunyoe tayakin tôb aurat wajéb, tapi enteuk troh bak tôb ka kon lagée geuyue, sama deungon han jeuet.